Keklem abang kedo-an aphan sitame nelitum ahin mane ke aphi over period neli labangso pherangke amei kepha along nangchetongdun apot. Lapen jasemet pet nelitum alamthe, nelitum rat alamthe, Karbi Anglong kangpi along pachetang aphan nelitum pini labangso ahongjan ke over dipilo. Si jasemet pet pini pherangke kepha alamthe lapu ikelo, lahok atema Karbi Anglong arat atum akar-i abang kenang abang kachesong apot isi erset prumset nangchesonglo sitame labangso apor angbong isi kilik dokok, Karbi Anglong kilik dokok ajoine halaso kilik pen mo ke labangso eviction abang, labangso PGR, VGR a-eviction abang labang isi election a-issue abang mandet na pen lapen anparta penang atum pen election abang padam sinang labangso kilik pen pajutjat aphisi puthot angkungpi abang ke klempo pu pen halaso pen nangsi ahut isi abang itum abang lapuson tengsi dambom sitame itum officially keklem kedam konat an kopisi keklem kedam abang hala abang itum tarlibom nangbomlo. Lasi jasemet pet abang Karbi Anglong kangpi arat do-an aphan sitame isi ke non kapachini kangtung alam abang ahok atema circle office aphan atoi nipidet pen, council ai council pen labangso niphai ingkoi atum kedamtang labangso kachingvai, kachesong pen thurpak Karbi atum thurpak pen party song dhorom chipupe pin pen kachesong, halabangso kachesong ahut lam kacheparai ateng circle office aphan atoi nipidet pen alangtum abang circle office pen ate tang-etlo, alangtum kopima keklem kedam nangji. Don ko-ansi kedo ma, komat abang ko, komat adon aphansi itum eviction notice kipi nangji ma, lahai kadokave angton keklem nangji anta circle office atum an mane keklem nang tang-etlo. Lasi non abang ke alanglitum pu-iklo, circle office pen abang ke non abang ke council pen non anta nelitum aphan authority pen, mate council pen labangso atoi ani nangpipedet apotsi eviction notice kipiji aphan labangso atoi ani nangpipedet apot abangsi nelitum abang ke klem thekthedetlo, sitame nelitum ahin pen ko-ansi keklem nangji abang ke tang-etlo pusi alanglitum klardak nelitum aphan pachini. Lapen anpar abang ta lasi labangso along itum jasemet pet abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke alanglitum alam ateng nelitum kroiklo, election padam sinang puta nelitum kroiklo, Karbi Anglong arat kroiklo, halason thaksi non la election abang jutanglo apotsi non un-an ke prap pen prapjin pen eviction notice abang kipi serakji aphansi choningri-iklo. Lapen anpar abang ta alanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum ahin pen abang isi a-time frame abang ni ko-an nangkipiji, ni thomkep, ni phlikep, ni phokep angbong pen sitame alanglitum abang labangso eviction abang pachunpo pu halabangso abang ke Karbi Anglong arlo kedo atok ano Karbi akhei abang labangso Karbi akemang, labangso akar-inai Karbi atum akemang halaso aputhak abang klardak abang kapachini abang choningri. Lapen anpar abang ta nelitum arlo pen ko-an nahok ke chinine. Tame itum kachini ateng pulo tangte Karbi Anglong along non labangso PGR VGR along kedobom keche KBSO atum labangso katharleji pu, Karbi atum aphong phong areng ahu keso pen, Karbi Anglong atum thurpak pen labangso Karbi akemang labangso kachesong thurpak pen Karbi akhei asi angtong kapaman pen PGR VGR along tharle nangji pu halabangso kachesong, halabangso katharle along alangtum tharle phitpo sitame alangtum aphan alternate mate along apreksi Karbi Anglong along asi dim klong pekponji pu alam tame labangso alam ta arlo pen ilitum karjulong lapen keklang lapuson ta do. Lasi labangso along abang ke nelitum jasemet pet abang ke anuttin Karbi Anglong arat atum do-an labang ke lake kroi thekthe lapen kroi ta kroikre lapen jongsi kevangji lang ani jongsi lapuson pute Karbi arat atum ke thurpak pen arjap nangkokji. Athe jasemet pet labangso PGR VGR along abang jongsi tharle phit pen, tharle phit pen aphi jongsi alanglitum aphansi puthot ladak jongsi Karbi Anglong along bithukokji, ladaksi alangtum voting rights piji, longle thip pithu tangka maha angton jat avar sai pithu pulo tangte ladak ke eviction keklem keklem kita labang ke alam ke isi biat do apot abangsi eviction jongsi klem tharlelo pulo tangte Karbi Anglong pen masi katharle nangpo, alanglitum aphan ke itum dak PGR VGR along vangnoi nangdonnoi beha bepar nangklemnoi hem rit chokimnoi kutung toike. Nelitum Karbi Anglong arat toike lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alanglitum aphan toike labangso keche kebe chiniding aso atum aphan mane haladak kedo, hala PGR along kedo keche aso atum aphan. Lason thaksi ladak abang ke itum council atum arpu kali, ilitum Karbi akhei atum arpu kali, alang dak jongsi eviction klem nangji pulo tangte ladak alanglitum alternate adim aklong thik bi pen alangtum bi nangji pu hala ke ilitum kamatha nangji akenang ta ave, alangtum compensation kipi nangji akenang ta ave, ilitum akemang ke inglong aso det lapen anparta aron resi alanglitum do nangpo, tharle nangpo, lapen monot phit a-ove ove tame dak kopli kedo arat pen chenglok, Karbi akhei aphan pajok mane aphan mane tharle phit khangjang nangpo, lapen alangtum konat pensi kenang ma haladak abang pachedam nangpo, hala jasemet pen ave. Lasi, lapen anpar abang ta, adunthu nelitum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan labangso pherangke achatai pen isi pachini atum abang ke, labangso eviction keklemji aphan ke, eviction keklemji aphan ke council along ke non Karbi Anglong kaprek kaprek atum ta eviction itum keklem lapuson ta dobomlo itum theklonglo. Council along eviction cell dolo, eviction cell pensi eviction dolo lapuson ta klembom itum theklonglo. Laso apotsi niphai ingkoi arni kedamtang apor nelitum kachingvai, halaso kachingvai pen all party organization do-an Karbi Anglong song hamphang do-an rat chari song pen chenglok, hamphang song pen chenglok, hang pensi itum chingkilo, chingvailo, cheparailo, halaso kachekroi ateng pensi eviction klempo, lapen klemvekpo, lapen klemveksi klempo, jongsi klemkle pulo tangte Karbi akhei nangkevirpo pusi, halaso neli cheparai ateng pensi, atoi neli ta circle office an pilo, pen sorkari borgaonbura atum aphan tame order neli cancel halaso nangklemlo. Lasi, Non apor abangke laso aphan eviction keklem aphan ke itum kopine all party pen kachingvai varet nangji pu akenangsot ta avelo, lapen ladak kopine committee keseng varet nangji pu akenangsot ta avelo. Non kedamtang apor kaprek kaprek Meghalaya along atum border issue alam do, Nagaland atum border issue alam do, halason ta laso committee keseng pensi isi ako, paipe jo pen kapangsam halapuson abangsi klem rong titi. Lasi labangso abangke kachingvai tangdet alam ke itum kachingvai varet nangji akenangsot ta avelo. Eviction klem nangpo apot klempo, eviction setlo officially council kachari atum hala aron ateng pen alangtum klem dampo nangpo, hala amatsi itum rat atum ke chini chotpo. Lapen anparta Karbi Anglong atok ano kedo atum an aphan isi kacherok tok pen ke kachini abang jongsi nanglitum along jongsi Karbi akhei along jongsi anuttin abang kedo along nanglitum jongsi Karbi pu chematha, party song dhorom along chematha thepin chipupepin nanglitum avi along jongsi Karbi avi jongsi do pulo tangte non kedamtang aningkan ha phusar phisar ni pen tame thang det nongri kacheraikom aphan abangke pini arnison thurpak kachesong pu Karbi ase angtong avepin nang, avepin nang. Lasi non labangso Karbi ase angtong kedo apor bang keche kebi aso ai ilitum non nangphere lapen ilitum Karbi akhei ta alangtum chingrum thek chingri thek pu apor pen jongsi ilitum ta kerem thu lapen aphi kachirui thu lapen sok puna me ke kai songsi alom so me kecho pen jongsi nangmet chok asonsi nangmandet pulo tangte mo non phit ave ave ke ladaksi Karbi akhei ke kevir pamipo lapen anpar pen Karbi akhei atum ansose akethepo kemang Hemprek ason son kemang more than 500 MP aphan itum pakroi nangji, central aphan state aphan arkan pet si itum Hemprek abangke Article 244A itum kehang nangji, lasi halaso abangke itum tini buk damelo lapen Karbi akhei ke pi pen kever kevirlo pusi itum chehok melo. Lasi labangso Karbi aphan paremji pahaiji lake anuttin a-Karbi atum nanglitum methang male charju-ik noi, nanglitum along jongsi Karbi avi do, inut jongsi inut Karbi Karbak aso pulo tangte labangso PGR VGR kachesong helo kechengsi angdeng itum labangso Karbi akhei atum kachingrum isi asim sap abang ladaksi nangmanpo, ko-an kachingri pen ko-an itum chesong thek ma, ko-an arjap thek ma, ko-an pathir thek ma, ko-an ajakong dom hala pen la apor si itum nangthanpo, lasi anuttin ta jongsi chunchedet pulote ko-an angdeng ansi itum klem unji ma lapen chunchedet pulo tangte Karbi akhei ko-an itum chesong haiji ma lapen anuttin ta cherok tok pen kedo iman chuni iklo. Itum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan itum alamthe chepaklanglo, rat alamthe itum chepaklanglo, lasi laso ateng chokchedet pulo tangte Karbi Anglong arat atum ilitum keklem kedam ko-an angdeng klem nangji ma, kachesong nangpo apor ko-an angdengsi official keklem kapangkrelo ma, keklem kreveklo ma, lapen kopisi keklem nangji kachesik ma, halaso abangke nelitum nangtum nangpachinipo. Jongsi council atum jongsi keklem kapangkre pulo tangte nangtum rat atum jongsi labangso ajakong do lake inut banghini pen keklem kechundet un dangli, lasi labangso along pen bang jok anuttin abangphu ta, komane asong ta le choi nangne, komane jongjong abangphu ta le choi nangne, komane rat chari asong ta le choi nangne, labangke Karbi akemang apot, Karbi akemang abang padovet nangpo, lapen Karbi akemang chunche tik abangke Karbi atum ko bang ko-an abangphusi, ko-an angdeng chesong haiji ma ke nanglitum chesik mek pen kedo iman chuni iklo. Lasi jasemet pen abangke non angdeng an ko-ansi itum ha nangchesong kecheng pen, pini arni ko-an angdengsi kedo ma, ko-an angdengsi keklem kedam ma, komat abangphu ko-an angdengsi keklem hala ke nanglitum rat aphan pini klardak nangpachini iklo. La-an arni abangke council isi kilik dokok pusi halaso kilik along kaprek atomon nanglo nangjapdet nangpo ajoine si nanglitum athengno nangcheklangdedet nang labangso alamthe angdeng angdeng nangpachinilo seme angdengpi alamthe ke nanglitum aphan non hejong nangpachini hala helo. Lasi kadokave chesik mek pen dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum seme labangso alam ardi en pen nanglitum abang chesik mek pen keklem kedam nangji chuni iklo. Kali pulo tangte kevang chelang apor Karbi akhei atum jongsi thurpak pen kachesong thurprup pulo tangte Karbi Anglong halabangso Karbi ame kekar pulo tangte bang jok lapen pamer mede ji, lasi halaso abangke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi adai do ikpo, lasi kat anuttin abangphu atum tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen chenglok, council along anghoi along kangni, official secretary pen chenglok, anuttin abangphu ta labangso abang cherok tok do pen alanglitum keklem kedam nangsi varsai keme abang langponpo, lapen rat akemang ateng pensi alangtum ardi enponpo si ning thelo. Lapen kali pulo tangte lake nanglitum alongsi kadokave mo adai nanglepo, mo apor nanglitum si nanglepo. Lapen lo. Ya, kote jaman putum pini nanglitum atum chukha ateng pen kan. Pini nelitum ahin pen lake mai kepha abangke non hejong la PGR, VGR kachesong aputhak lo. Lasi angbong along ke lapu gap dokok asonsi mandet lo. Lasi gap dokok athe abangke la election alam. Oke, non election jutdet, CM kehai masa lo pini pulo halabangso arni abangke, je election jutdet mate model code of conduct jutdetlo pu tangte labangso kethar asai abangke dengpon kepo pusi lamthe chepaklangponlo pherangke amei atum setame. Lason athaksi nelitum setame non eviction abangke jutdetlo, lasi eviction jutdetlo apot through media pen arju nangkoklo CM Tuliram Ronghang kehai masa tame je alangli laso aputhak abang klemponji ma, klemponpe ma. Lapen arni si ajok alangli Facebook official page along thekponlonglo, alangli labangso aputhak abangke committee senglo pusi nelitum chinidun lapen tarik 12 mate penap abangke alanglitum council atum pini amei phaji pusi nelitum chinidun lapen ladak ma amei abangke alanglitum kopine all party abang hanghe pusi chinidun. Mate alanglitum official atum chingvai chotji pusi chinidun. Lasi nelitum ahin pen pu abang abangke Labangso aphuthak abangke kachingvai avedet nangji pu ta avelo, athe kachingvai nang an ke abangke already chingvai doklo kedamtang achiklo setame. Lasi non abangke keklem phet nangji apor lo lapen itum source pen karjulong ateng lo ne ko-an ahok lo ne. Je katharli katharli ko setame hala Rehabilitation Act ateng pen alanglitum aphan puthot along kaprek si longle kepiji pusi. Lapuson ta alam keklanglo, lasi itum ahin pen puji abangke Karbi Anglong lake tribal areas lo, lasi tribal areas along ke puthot ako konane ke JBS aso aphan ako puthot along kaprek kedam thuji pu la le nelitum det lo. Karbi arat setame lake chedon de binong lo. Accha, ahokpet Rehabilitation Act padamji pulotangte nelitum labang le kham kebe, jongsi kapadamdetji pulotangte lake, Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli amethang Jalukbari constituency along papon ide nangthe, dak Karbi Anglong ma Karbi Anglong lake chak-ik lo lapen prapjin pen labangso aphuthak abangke klem-ik nangpo lapen non eviction notice le piji setame isi time frame puson, isi apor abang ladak kehot abang dun nangpo, ni thomkep ma, mate ni phlikep ma. Jongsi la ni thomkep ni phlikep abang kong le, jongsi latum dam-ik tangte alanglitum aphan by force setame Karbi Anglong Autonomous Council atum use nangkok, use nangji pusi nelitum ahin pen choningri pon. Lapen ako ison nangkipudam itum, je Karbi Anglong Autonomous Council pen source pen mo pen jong chethan lo, source pen alanglitum arjulong ateng putang along kaprek pidetji pulotangte lake isi bad example pusi keset asonsi mandet. Kopi pulo ma lapuson le kevang ni mate illegal migrants atum aphan longle pi phit phit pulotangte akaprek atum setame ani thi pen. Non jong influx pu ke ladak Bihar det pen kali, ilitum West Bengal lapuson theklong lo, kaikevang si vang pon. Lason athaksi along kaprek atum aphan pidet pulotangte along kaprek atum setame angtan vangpo, ani thi pen po, alanglitum konane forest area along cheraipo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ke puthot alanglitum aphan pinangkok, lasi labangso aphuthak ke bad example abangke alanglitum set nangnelo, kevangji nang arni aphan, ove ove aphan alangtum mathasi labangso steps abangke deng nangkok si nelitum ahin pen alanglitum aphan choningri kali pen lo mate so bangso herengre mai pen pachini-iklo. Lapen kejutsi alam abangke Karbi Anglong rat det setame ilitum labangso kachesong abangke non mate kehai alam kalilang, angdeng pi dolang, kejutsi angdeng dolang, kejutsi angdeng abangke la eviction lo, ilitum ningdi nangne non abangke, ke-un an ke ilitum kachesong nangkok, chesong pen saja setame pressurize pen seme, aja setame halatum aphan sai padengji aphan si ilitum 100% ilitum. সংবাদকৰ্মী আছে, সংবাদকৰ্মীসকলক মোৰ ফালৰ পৰা মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আজি এই সংবাদ মেলত উপস্থিত থকাৰ কাৰণে। বিশেষকৈ আজি এই সংবাদ মেল আয়োজন কৰাৰ প্ৰথম কথাটো হৈছে যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং ৰাজ্যে কাৰ্বিসকলৰ মাত যিটো PGR, VGR এলেকাত যিটো ঘটনা সংঘটিত হৈছে, এই গোটেই অসমবাসীয়ে সেই কথাটো গম পায়। তে সেইটো PGR, VGR কথাটো লৈ পেলাই যিখিনি ঘটনা ঘটিছিলে, সেইটো লৈ পেলাই যি কাৰ্বি আংলঙত যিটো হাহাকাৰ হৈছিলে বা কাৰ্বি আংলঙৰ মাত মাতিছিলে, তাত মানে PGR, VGR থকা বসবাস কৰি থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক তাৰ পৰা স্থায়ী হিচাপে তাত উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি সেইটো আমি আলোচনা কৰিছিলোঁ বা সেইটো লৈ পেলাই আমি আন্দোলন কৰিছিলোঁ। সেই সময়ত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা আমি পৰিষদৰ সদস্যৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী বা যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, প্ৰতিটো দল সংগঠনৰ লগত আমি মিলি পেলাই আমি 20 ফেব্ৰুৱাৰীত আমি এটা আলোচনা কৰিছিলোঁ। সেই আলোচনাৰ মতে এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা যে PGR, APGR এলেকাত থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি সেইটো লৈ পেলাই আমি এটা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে এটা সিদ্ধান্ত লৈছিলে। সেই সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত আমি প্ৰায় 1 মাহ, 2 মাহ আমি ৰাজ্যৰ মাজত আমি আহিব পৰা নাই, কাৰণ সেই সময়ত ইলেকশ্যন থকাৰ সময়ত, ইলেকশ্যন যিহেতু কোৰ্টত ভূমিকা চলি থকাৰ কাৰণে আমি মাজত আহিব নোৱাৰিলোঁ, মাজত অকণমান গেপ হোৱা যেন পাইছোঁ। যে সেইটোত যিটো সিদ্ধান্ত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে যিটো লৈছে, সেইখিনি সিদ্ধান্তত চাৰ্কল অফিচৰ পৰা যিমানখিনি কৰিবলগীয়া আছে, যিমানখিনি প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে, অৰ্থাৎ কাৰ এগেইনষ্টত কেতিয়া ইভিকশ্যন কৰিব লাগে, কিমানটা ঘৰ আছে, কিমানজন তাত পপুলেশ্যন আছে, কিমানটা তাত বিল্ডিং আছে, কিমানটা তাত মানে গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমবোৰ তাত কিমানখিনি তাত ইমপ্লিমেণ্ট কৰা হৈছে, গোটেইখিনি এটা তেওঁলোকে এটা ছাৰ্ভে কৰি পেলাই এটা অফিচিয়েলি এটা ৰেকৰ্ড গোটেইখিনি তেওঁলোকে এটা এছেম্বল কৰিলে। তাৰ পাছত আমি আজি সেই ইলেকশ্যনটো শেষ হোৱাৰ লগে লগে আজি আমি আৰু পুনৰবাৰ ৰাজ্যৰ প্ৰান্তত আমি আহিছোঁ যে সেইটো ইভিকশ্যন যিটো কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা যিটো সিদ্ধান্ত লৈছে, এতিয়া চাৰ্কল অফিচৰ পৰা কৰিব লগা যিমানখিনি কাম তেওঁলোকে কৰিলে। এতিয়া কথাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা এটা ইভিকশ্যনৰ নটিচটো কেতিয়া দিব? সেইকাৰণে সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদক আমি এটা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ, অৰ্থাৎ তেওঁলোকক এটা আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে যিমান সোনকালে পাৰে তেওঁলোকে সেই ইভিকশ্যন নটিচটো, অৰ্থাৎ এটা টাইম ফ্ৰেম কিনি দিয়ে, যাতে 50 দিন হওক বা 1 মাহ হওক, 45 দিন হওক বা 50 দিন হওক, যাতে সেইখিনি সময়ত তেওঁলোকে ইভিকশ্যনখিনি, তেওঁলোকে উচ্ছেদখিনি তেওঁলোকে কৰে, সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে এটা জাননী দিয়ে, অৰ্থাৎ এটা নটিচখিনি দিয়ে। আৰু তাৰ পাছত আৰু এটা কথা আমি এটা ৰিলায়েবল চ'ৰ্চৰ ভিতৰৰ আমি কিছুমান কথা পাইছোঁ যে সেই PGR, VGR এলেকাত থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰি পেলাই, ঠাইৰ পৰা উচ্ছেদ কৰি পেলাই তেওঁলোকক পুনৰবাৰ আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে তাতে এটা স্থায়ী দিয়ক বোলে, সেই কথাটো আমি পাইছোঁ যে সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং সমাজ বা কাৰ্বি আংলংবাসীসকলে বা কাৰ্বিসকলে কেতিয়াও এই কথাটোত আমি মানিব নোৱাৰিম। অৰ্থাৎ তাৰ পৰা উচ্ছেদ কৰা মানে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা উচ্ছেদ কৰিব লাগিব। তে সেইটো লৈ তেওঁলোকক আমি সেইটো কাৰণে তেওঁলোকে অআইনীভাৱে তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকক তাত আহি পেলাই আমি তাত মাটি, তাত তেওঁলোকক বিল্ডিং কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিব দিয়া নাই, তেওঁলোকক বেহা বেপাৰ তেওঁলোকে কৰিব দিয়া নাই, অন্য তেওঁলোকে একো কৰিব, তেওঁলোকে নিজাববীয়াকে তাত আহিছে, তাত বসবাস কৰিছে, জানি বুজি পেলাই তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰিছে। তাত PGR, VGR এলেকা হয়, তাৰ পৰা হয়তো কেতিয়াবা উঠি যাব হ'বলগীয়া হ'ব পাৰে, সেইটো লৈ পেলাই এটা সম্ভাৱনা থকাৰ পাছতো তেওঁলোকে তাত ঘৰ বনাইছে, তাত বেপাৰ বাণিজ্যখিনি তেওঁলোকে তাত মানে স্থাপন কৰিছে, তাত এষ্টাব্লিছ কৰিছে। সেইটো লৈ পেলাই যদি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত যদি তাত যদি আৰু কি স্থান দিয়ে, তে সেইটো লৈ পেলাই আমি যদি তেনেকুৱা হয়, আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ বিপৰীতে তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত আমি কিছুমান আন্দোলন কৰিব লাগিব। আৰু সেই আন্দোলনত যদি আমি কিছুমান ষ্টেপ বা যিকোনো পৰ্যায়লৈকে গৈ পাই, সেইটো পিছত আমি দেখা যাব। যদি কিবা এইটো হয়, সেই গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে তেওঁলোকে গোটেইখিনি দায়িত্বখিনি বহন কৰিব লাগিব। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে, সেইটো লৈ পেলাই ইভিকশ্যন কৰা মানে যোৱা ফেব্ৰুৱাৰী 20 তাৰিখ আমি গোটেইখিনি কথা আলোচনা কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, সেই প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, সেই দল সংগঠনৰ লগত মিলি পেলাই আমি তাত সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। একেলগে আমি আলোচনা কৰি পেলাই তাত আমি গোটেইখিনি তাত মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সদস্যসকল আছে, তাত কাউন্সিলৰ যিমানখিনি কৰ্মচাৰীসকল আছে, গোটেইখিনি ছেক্ৰেটাৰীসকল আছে, দল সংগঠনৰ পৰা যি প্ৰত্যেকটো দল সংগঠনৰ তাত মেম্বাৰ হিচাপে আছে। সেইকাৰণে গোটেইখিনি তাত আমি অলৰেডি আমি আলোচনা কৰিলোঁ যে তাত ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। সেইখিনি আলোচনা কৰাৰ পিছতে বাৰম্বাৰ আমি তাত আলোচনা কৰাৰ দৰকাৰ নাই। ইভিকশ্যন হ'ব লাগে মানে ইভিকশ্যন হ'ব। কাউন্সিলত ইভিকশ্যন চেল আছে, ইভিকশ্যন চেলৰ পৰা সেই উচ্ছেদটো কৰা হ'ব। বাকী যিমানখিনি ষ্টেপ হ'ল সেইটো অফিচিয়েলি এইটো মানে স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা সেইটো অফিচিয়েলি পাৰ্চিউ কৰিব, সেইটো আমাৰ ক'বলৈ কথা একো নাই। আমাৰ মাত্ৰ কথাটো হৈছে তাত উচ্ছেদ হ'ব লাগে, আমি আলোচনা কৰিছোঁ আৰু সেইটো লৈ পেলাই ইমান দীঘলীয়া কৰাৰ লাভ নাই। আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ যিমানখিনি ৰাইটছ আছে, কাৰ্বিসকলে যিমানখিনি সেইটো লৈ পেলাই এটা অপেক্ষাত আছে যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে কেতিয়া সেই উচ্ছেদখিনি আৰম্ভ কৰিব। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদত আজি এই সংবাদমেল জৰিয়তে আমি কিছুমান কথা প্ৰকাশ কৰিছোঁ। আৰু সেইখিনি কথাত তেওঁলোকে কেতিয়া সেই কথাটো স্পষ্টভাৱে কাৰ্বি আংলং বা ৰাইজৰ মাজত সেইখিনি কথাবোৰ স্পষ্টকৈ তেওঁলোকে প্ৰকাশ কৰে বা তেওঁলোকৰ মন্তব্যখিনি দিয়ে, তাৰ প্ৰতি আমি অপেক্ষাত থাকিম। যদিহে নহয়, আমি আগন্তুক দিনত আমি এটা ডাঙৰ এটা কাৰ্বি আংলঙত এটা কাৰ্বিসকলৰ মাত মাতিব আৰু কাৰ্বি আংলঙত এটা জুই জ্বলিব। সেইটো জুই দিলে সেইটো কোনো এজন ব্যক্তিৰ কোনো এটা দায়িত্ব নহ'ব, এইটো কাৰ্বিসকলৰ দায়িত্ব হ'ব এইটো। সেইকাৰণে আৰু সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে এটা কঠোৰ এটা সিদ্ধান্ত ল'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। যদিহে নহয়, তেওঁলোকে গোটেইখিনি দায়িত্ব বহন কৰিব। যদিহে কিবা এটা কাৰ্বি আংলঙত যদি অঘটন হয় বা কিবা এটা পৰিস্থিতিলৈকে আমি গৈ পায়। কাইলৈ যিটো আপোনাৰ PGR, VGR লৈ পেলাই যিটো সৰ্বদলীয় বৈঠক আহ্বান কৰা পাৰ্টি এটা বৈঠক হ'ব বুলি, এটা সমালোচনা হ'ব বুলি, সেইটো লৈ পেলাই আচলতে মাতাৰ দৰকাৰ নাই। কি কাৰণে সেইখিনি মিটিং মানে কি কাৰণত আমি আলোচনা কৰিম? আলোচনা আমি অলৰেডি কৰিলোঁ। বাৰৰ বাৰ সামান্য এটা জেগাত ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি সেইখিনি কথা আমি এবাৰ আলোচনা, আমি কিমান বাৰ আলোচনা কৰিম? বাকী যিটো আলোচনা কৰিব লাগে সেইটো কৰ্মচাৰীসকলে আলোচনা কৰিব, স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কৰ্মচাৰীসকলে আলোচনা কৰিব, পৰিষদৰ সদস্যসকলে আলোচনা কৰিব। সেইটো আমাৰ তাত দল সংগঠন বা তাত পাৰ্টি বা ৰাজনীতি দলৰ পৰা মাজত আমি আলোচনা কৰিব লাগে, সেইটো কোনো কথাই নাই। আৰু কোনো এটা ৰাজনীতি দলে অৰ্থাৎ যিকোনো এটা সামাজিক দলে যাতে সেইখিনিৰ প্ৰতি কোনো এটা ক্ৰেডিট লোৱাৰ কাৰণে চেষ্টা নকৰে, আৰু সেইটো লৈ এটা মই জনাব বিচাৰিছোঁ। সেইকাৰণে ইয়াত আলোচনা কৰাৰ কোনো দৰকাৰ নাই। আলোচনা কৰিব লাগে যিহেতু মাত্ৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ আৰু পৰিষদৰ সদস্য আৰু পৰিষদৰ সদস্য, পৰিষদৰ কৰ্মচাৰীসকলৰ মাজতহে আলোচনা হ'ব লাগে। আৰু যদি আলোচনা হয়, মাত্ৰ ইভিকশ্যন কেতিয়া হ'ব সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে আলোচনা কৰে, বেলেগ একো আলোচনা কৰাৰ তেনেকৈ ইয়াত দৰকাৰ নাই। আৰু আলোচনা কৰিলেও সেইটো লৈ পেলাই আমি কেতিয়াও আমি মান্তি হ'ব নোৱাৰিম। মানে PGR, VGR উচ্ছেদক লৈ আপোনালোকৰ কোনো আপোচ নহ'ব, কম্প্ৰমাইজ নহ'ব, সেইটোৱে কথা। নে সেইটো PGR, VGR যিকোনো পৰ্যায়লৈকে যাবলগীয়া হয়, আমি যোৱাৰ কাৰণে আমি সাজু আছোঁ। যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যনখিনি উচ্ছেদ নহয়, আমি যিমান পৰ্যায়লৈকে যাবলগীয়া আমি যামেই, কাৰণ সেইটো কাৰ্বিসকলৰ এটা ভৱিষ্যত ইয়াতে এটা লিখিতভাৱে এটা ইতিহাস হিচাপে থাকিব। সেইটোৱে।